Paulina Korzeniewska. Co chciałabym powiedzieć, ale nie będzie okazji? Zdrowy rozsądek przesyła pozdrowienia. Niestety nie przyjedzie i radź sobie sama. Będzie imprezowa breja, wylejesz drinka na bluzkę, trzeba będzie ją ściągnąć. Ktoś na pewno pomoże i powie, jak mu na imię. Z tatuażem na wystającym kręgosłupie powiesz mu, że warto mieć maturę, po 30 będę jak Elżbieta I. Zacznę malować twarz i dłonie na biało, wmawiać sobie, że jestem królową dziewic. Czy jakoś tak? Czytał Bogdan Dmowski.